Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лэжьыгъэр ди гуэн изщ. Хьэцэпэцэхэр кърахьэлӏэжауэ жылапхъэ хэплъыхьахэр щагъэхьэзыр Нарт хъызмэтым и деж. Нэхъыфӏ дыдэу ялъагъу дерсхэр. ӏэпкълъэпкъым зегъэужьыныр гъэщӏэгъуэну щекӏуэкӏ Зеикъуэ еджапӏэм. Зэчийм ныбжь иӏэкъым. Илъэс блыщӏым сурэт щӏыным зритащ ухуакӏуэ лъэрыхьу къекӏуэкӏа Хьэгъундыкъуейдэс Кӏыщокъуэ Музэчыр. Тхьэмахуэ кӏуам политикэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэу щытащ хэхыныгъэу сентябрым и I-м къыщыщӏэдзауэ и пщӏым нэгъунэ екӏуэкӏар. Къэрэшей-Шэрджэсым и деж Урысей Федерацэм и Къэрал Думэм и депутату щыта Узденов Джашарбек дунейм ехыжа нэужь, а мандатыр зыӏэрыгъэхьэным щӏэбэнащ партие зэхуэмыдэхэм къабгъэдэкӏыу нэрыбгитху. Зыуэ щыт Урысейм ейуэ Узденов Салтан, КПРФ-м и цӏэкӏэ Бытаев Кемаль, Справедливая Россием ейуэ Акъбаш Заур, ЛДПР-м къыбгъэдэкӏыу Жидяев Олег, Яблоко партием къигъэувауэ Абазэхэ Ахьмэд жэуэ. Проценткӏэ къапщтэмэ, процент пщӏищрэ блым зэрынахьэсу хэхыныгъэм цӏыхур къекӏуэлӏащ. Псори хабзэм тету екӏуэкӏащ икӏи хэхыныгъэм кърикӏуахэр избиркомхэм къапщытэжащ. Зыуэ щыт Урысейм къигъэува кандидат Узденов Султан и пхъэр къикӏащ икӏи Урысейм и Къэрал Думэм ди хэгъуэгум къыбгъэдэкӏыу и лэжьыгъэм щыпидзэнущ. Хьэцэпэцэхэр ӏухыжыныр и кӏэм нагъэс хэгъуэгум и хъызмэтхэм. Ар фӏагъ нэс хэлъу зэфӏихащ Хьэбэз куейм щылажьэ Нарт хъызмэтым. Ди тезых гупым щӏиплъыкӏащ абы жылапхъэ хэплъыхьахэр зэригъэхьэзырым. Илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ Нарт хъызмэтым пашэныгъэр иӏыгъщ хьэцэпэцэхэр къэгъэкӏынымкӏи, жылапхъэхэр гъэхьэзырынымкӏи. Мыбэлэрыгъхэу, хуабэ жьэражьэми уэлбанэрилэми химыубыдэхэу я лэжьыгъэр я гуэн ирагъэзэгъэж. Мы гъэми аращ зыхущӏэкъуахэр, икӏи щӏыуэпсым и лъэпощхьэпохэм емылъытауэ лэжьыгъэ бэв кърахыфащ. Мы гъэр мыӏейуэ йокӏуэкӏыр. Мы гъэм ди Нарт хъызмэтым бжьыхьэсэу гектар пщӏих тщӏа, хьэуэ пщӏибл тщӏа. Хьэр къапщтэмэ, центнер плӏыщӏ гектарым къаритащ, гуэдзыр центнер пщӏищрэ им фӏагъэкӏащ. Гъэ кӏуахэм еплъытмэ, ар ику ит бэвагъыу плъытэ хъунущ. Мэкъумэшыщӏэр щӏыгум игъэсащ жыжьэрыплъэу, лэжьыгъэ кърихьэлӏэжам япэу хихри жылапхъэращ. Ар хьэдзэм хьэдзэр къыхомылъагъукӏыфыну зэхэзыдз машинэри увыӏэгъуэ имыӏэу мэлажьэр. Жылапхъэр хаха нэужь къэнар йокӏуалӏэр Токъубай Мухьэжыр и ӏэмыщӏэм илъ гъавэ хъумапӏэм. Цӏыхухэм ар хэт къэпкӏэ, хэт тонн бжыгъэкӏэ ящэху я ӏэщӏэвыщӏэхэр, бжэн-мэлхэр, джэдкъазхэр щӏымахуэм ирыщӏашыну. И зэман ӏутхыжри дэ къыдэхъулӏауэ доубж мы гъэр. Иужькӏэ хуабэ хъуами дэ абы дрихьэлӏакъым, дынэсакъым. Ди ӏуэхур нэхъыфӏу зэтеубыдауэ нэдгъэса мы ячмень гуэдзым и ӏуэхур. Уэри апхуэдэу къыднэӏэсакъым дэ Алыхьым и ӏэмыркӏэ. Жылапхъэр хэтхауэ мыдрей къэна къыдэлар цӏыхухэм ящтэ. Дапщэ ихуэр мы къэпым? Мыбы тонн ныкъуэ йохуэ. Мыбы щохуэ. Куэду ищтэну зыгуэрэ къыкъуэкӏати, абы хуэдгъэхьэзырауэ мес хуэдэу иракӏутэ. Куэду зыщтэр нэхъыбэ е мащӏэ-мащӏэу щащтэ щыӏэ, дауэ зэрыхъур? Нэхъ жыжьэу къикӏхэм куэду ящтэ, гъунэгъухэм мащӏэу ящтэ. Ящтэ куэду. Тонн нэхъ мащӏэу ящтэкъым къакӏуэу. Къуажэ кӏуэцӏым дей щащэху, районым дей. Дэ модрей районми къокӏуэ, Зеленчук районым куэд къокӏ, адэкӏэ къэрэшейхэри къокӏуэ. Фэ фи лэжьыгъэр щыгъуи фӏагъкӏэ къащхьэщокӏ адрейхэм. Сыт ар зэлъытар? Ар зэлъытар дэ догъэкъабзэ, зэрагъэкъабзэ машинкэхэр диӏэщи, сабэти, адрей хъапӏэ-бжьапӏэ хэмылъу къабзэу догъэхьэзырри, цӏыхухэм нэхъ ягу ирохь дэ ди лэжьыгъэр. Нартыху хэтса гектар щитӏрэ пщӏийрэ хэтсати, гектар пщӏиплӏым нэс уэм ихьа. Адрейхэр хъуну ӏейкъым. Кӏэнтӏроф хэтса гектар пщӏыкӏутӏ. Ари тхьэмахуэ къакӏуэм щӏэддзэну ӏухыжын. Жылэр илъэс къэскӏэ къыдощэхухэ, жылапхъэ, нартыхумейр. Пхъуэжурэ пщӏын хуей жылэхэр? Пхъуэжу пщӏын хуей, да. Здыхэфсэ щӏыпӏэхэри фхъуэжрэ? Ахэри пхъуэжын хуей, да, севооборот жиӏэмкӏэ ар пхъуэжурэ пщӏын хуей. Ар мысымэджэн щхьэкӏэ, нэхъ лэжьыгъэ къыуитын щхьэкӏэ куэдым епха ар. Жылэхэр-тӏэ япэм илъэс зыбгъупщӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, хамэ къэралхэм къыщыфщэхуу щыта. Иджы дэнэ къифхрэ? Иджы мы Краснодар дей къыдощэху, мыдейм хамерми апхуэдэу жылэ ӏейкъым, иджы жылэ къагъэкӏ есаху. Бжьыхьэсэу хъызмэтым хилъхьэнущ гуэдзуи, хьэуи гектарищэ зырыз. Мэкъумэш хабзэхэм тету жылэ пхъыныр зэлъэщӏэгъэхьэн хуейщ жэпуэгъуэм и пщыкӏутхум нэс. Жылапхъэр зэхэзыт комбайным щӏэгъэкӏын зэраухыу хьэпӏацӏэхэм щызыхъумэ гынхэкӏхэр щӏагъэжынущи, аргуэру губгъуэм ихьэжынухэщ. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ӏэпкълъэпкъым щыщу нэхъ ин дыдэр щӏыфэращ. Абы и къэухьыр нос метр зэбгъузэнатӏэу тӏум. Икӏи абы цӏыхур псом хуэмыдэу ехъумэ. Фэм и теплъэм къегъэлъагъуэр узыншагъэр. Сыту жыпӏэмэ, ӏэпкълъэпкъым и деж псори зэпхащ. Ди хэгъуэгум деж щӏыфэм еӏэзэ дохутырхэм ящыщщ Лахъухэ Заур. Абы ӏущӏащ Мамхэгъ Беллэ узыфэ зэмылӏэужьыгъуэхэм зэрызыщахъумэнумрэ зэреӏэзэнумрэ ехьэлӏа чэнджэщхэми щӏэдэӏуащ. Зэманым и пӏалъэ, илъэсым и пӏалъэ елъытакӏэ узыфэхэри щхьэхуэу щыт, гъэмахуэм къеятэхэмрэ щӏымахуэм къеятэхэмрэ зэхуэдэ? Къапщтэу щытмэ, кожнэ уз куэд зэманым, гъэм и зэманым елъытауэ къакӏуэу щыӏэхэ. Мис иджысту гъэмахуэм нэхъыбэу къакӏуэр инфекционнэ узхэра, инфекционнэ кӏыфэ узхэра. Нэхъыбэу сабийхэра къызэузри, къапщтэу щытмэ, я ӏэзэгъуэр апхуэдэу хьэлъэу щыткъыми, елэжьыкӏэри нэхъ ӏэзэгъуу щыт. Щӏымахуэ хуэкӏуэм де, щӏыӏэ къыщыхъум де, мо ди унагъуэхэри дгъэхуэбэн щӏыдодзэ, псы хуабэми нэхъ деӏэбын щӏыдодзэ, зридгъэпскӏын щӏыдодзэри, кӏыфэр гъущу щӏедзэ. Апхуэдэ зэманым я кӏыфэ гъущами, дэтхэнэ цӏыхуми ӏэзэгъуи къыхудогъуэт, а пӏалъэр зэрырихынуми дегугъуу ара зэрыщытыр. Цӏыхум и щӏыфэм и теплъэмкӏэ и кӏуэцӏым щыхъэр, къеузыр кърипщӏэфыну щыт? Цӏыхум и теплъэкӏэ боцӏыху, И кӏыфэм дей къилъэлъа иӏэхэмкӏэ боцӏыху. Сыт хуэдэ уз къеузми. Псалъэм папкӏэ, кӏыфэхэр гъуэжьыфэ хъуауэ, и нэхэр гъуэжьыфэ хъуауэ щытмэ, дэ дызэгушыпсын хуейр япэрауэ чэмрэ зэзымрэ. Чэм уз гуэрэ телъ е зэз къикӏыпӏэхэр къуаншэ хъуауэ тыншу къимыкӏыфу ара зэрыщытыр. Заур, сыт хуэдэ узыфэхэра нэхъыбэу узрихьэлӏэр? Япэрауэ, псом нэхърэ нэхъыбэр нобэкӏэ къапщтэмэ, псориазкӏэ зэджэ кӏыфэ узыра. Куэдым яӏэ, нэхъри нэхъыбэ мэхъу, цӏыкӏум дей къыщегъэжьауэ ди нэхъыжьхэм дей щиухыу куэдым куэдым яӏэ а узыр. Япэм къалъытэу щыта нэхъыбэу ижь-ижьыжкӏэ лъэпкъым зы лъэпкъым къытехъукӏмэ адрей лъэпкъым хуэкӏуэу а узыр. Ауэ нобэ къызэралъытэр урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ аутоиммуннэ а узыр. Абы къикӏыр ара, ӏэпкълъэпкъым езы нобэ мис мы антителакӏэ зэджэхэр Къыхэкӏыу щӏедзэри, антителахэр макӏуэри кӏыфэм езым ебэныжу щӏедзэ. Абы къикӏыр ара, кӏыфэм мо антителахэр щыбгъэдыхьэм дей плъыжьу-плъыжьу къилъэлъу, езы кӏыфэми мо къытепӏиикӏыу бэгухэр къытокӏэ. Бэгухэр къытокӏэри, бэгум пэмыкӏыу къытелъэлъу щӏедзэ. Узыр хуабжьу Уеӏэзэн хьэлъэ, и къикӏыпӏи къыздежьи тыншу нобэ къыздэсым медицинэм ицӏыхукъым. Псориазым иужь къакӏуэу щхьэц икӏыр куэд хъуа. Щхьэц икӏыр ари ижь-ижьыжкӏэ къокӏуэ, ауэ мис мы коронавирус тщхьэщыкӏам иужь куэд куэд хъуа. Зыгуэрым и щхьэцыр тэнкӏи къокӏыр. Абы урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ диффузная алопециекӏэ йоджэ. Зыгуэрым и щхьэкӏыбым дей хъурейуэ икӏыну, зыгуэрым и щхьэщыгум дей икӏыну. Псоми я къежьапӏэр а коронавирусыр къекӏуэкӏыху коронавирусым тралъхьа. Псалъэм папкӏэ къапщтэмэ, коронавирусым мыбы ипэм дызытепсэлъыхьа аутоиммунэкӏэ зэджэ механизмыр кърихужа, а щхьэцикӏым елъытауи. Сабийхэм дей къегъэжауэ ди нэхъыжьхэм дей щиухыуи псоми къахуэкӏуа а узри. Щхьэцикӏым пэмыкӏыу нэхъыбэу къокӏуэхэ экземэкӏэ дызэджэ кӏыфэ узыр. Я ӏэпэхэр зэгуэчу, я ӏэпэхэр плъыжь хъужу, псым халъхьэмэ къемызэгъыу. Дохутырхэм куэдрэ профилактикэм дыкъыхураджэ. Щӏыфэ узым елъытауэ сыт хуэдэ ӏэмалхэмкӏэ зытхъумэжыфын хуей? Кӏыфэ узми иӏэ профилактикэ. А псориаз дыдэри, а щхьэц икӏри. Псэр гугъу зэромыгъэхьыным упылъын хуей. Гукъеуэр щымыӏэуи хъукъым, ауэ урихьэлӏами нэхъ зэрыпщхьэщыкӏыным ухуэгузэвэн хуей. Мыдрей кӏыфэ уз а зэрыцӏалэкӏэ дызэджэ кӏыфэ узхэр япэрауэ къабзэныгъэра узыкӏэлъыплъын хуейр. Сабийхэр къыдэкӏуэтеиху ябгъэцӏыхун хуей, къабзэныгъэм зэрыкӏэлъыплъын хуейри, зэрызэрахьэн хуейри а къабзэныгъэр. Кӏыфэ уз куэд мыдей жыдмыӏауэ щыӏэхэ, дышхым къыхэкӏыу. Иджысту къапщту щытмэ, шхынри куэд хъуа. Ди сабийхэр шхапӏэхэм кӏуэуэ зрагъэса, иджысту а шхын гъущэр куэду яшх. Мыдрей псыӏэфӏ газ зыхэтхэр куэду йофэхэри, ахэми уз куэд къыхокӏ. Кӏыфэ уз куэд къыхокӏ. Псалъэм папкӏэ жысӏэни, ди сабийхэр балигъыгъэм щихьэм и дей я напэ, я кӏыбхэр къилъэлъу мэхъур. Дэ къыдгуроӏуэ, дохутырхэм къыдгуроӏуэ, а напэ къилъэлъ, кӏыб къилъэлъыр къезыхужьэри къызыхэкӏри гормонхэра. Ауэ я шхэкӏэми куэдкӏэ нэхъри гугъу иригъэхьын щӏедзэ. Узым кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэр къыхуегъуэт Заур. Къыхуэкӏуэ цӏыхухэм зыкъызэрыхуагъазэ ӏуэхугъуэри тыншу къызэфӏех. Абы папщӏэ медицинэм и ӏэмал щхьэхуэхэр и дохутыр пэшым щызэхуэхьэсащи, кууэ къыщӏегъэщ узыфэр къызыхэкӏар. Езым и щӏэныгъэр зэрылъагэр зэлъащӏысащи, къыщыгугъыу ӏэщӏагъэлӏым и деж къокӏуэхэ. Мамхэгъ Беллэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щӏэблэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыным лъэныкъуэ куэдкӏэ зэхъуэкӏыныгъэхэр игъуэтащ. Ауэ дерс псоми сабийхэм фӏыуэ къыхалъагъукӏыу къэнащ физическэ культурэкӏэ дызэджэр. Ар хуезгъаджэу дызэса щӏалэхэм нобэ къабгъурыуващ бзылъхугъэхэри. Ахэм ящыщу Зеикъуэ курыт еджапӏэм щезгъаджэ Къантемыр Жаннэ дэри зы сыхьэтыпэ детхьэкӏащ. Егъэджэныгъэр и гуащӏэгъуэу йокӏуэкӏ, япэ тхьэмахуэр сабийхэмкӏэ щӏэщыгъуэщ, егъэджакӏуэхэми ныбжьэгъу цӏыкӏухэми хуезэшауэ гъэ еджэгъуэр щӏадзэжащи. Къызэрымыкӏуэу гуфӏэгъуэм хэтыр етӏуанэ классым хэс цӏыкӏухэращ. Ахэмкӏэ йокӏуэкӏыр фӏыщэу ялъагъу я ӏэпкълъэпкъыр здызэрагъэдж сыхьэтыпэр. Сыт хуэдэ дерсми и щӏэдзапӏэр зыӏыгъыкӏэмрэ щэнхьэл зэпӏэзэрытымрэщи, ныбжьыщӏэхэр ирагъасэр зэрыт щӏыпӏэхэм бжыгъэкӏэ ибэкъукӏхэу, гупитӏ-щыуэ загуэшу. Абы къыкӏэлъокӏуэр я лъакъуэхэм къыщыщӏэдзауэ я щхьэм щыщӏэкӏыжу зызэщӏэгъэплъэныр, адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэну джэгукӏэхэм зыхуэгъэхьэзырыныр. Разминкэ ядогъэщӏ, къадогъэжыхь, я лъыр зэщӏыдогъаплъэр, итӏанэ уже мис мыпхуэдэу зэпедгъауэу доджэгу. Мы цӏыкӏухэм иджысту мис уакъыхэкӏ хъукъым, къэжыхьынрэ джэгунрэ нэхъ зэребгъэзэшыным упылъын хуей. Нэхъыжь хъумэ, уже волейболми, футболми, баскетболми, гриндболми иджысту къыхэхьа ӏэджи щӏэщыгъуэ ӏэджи догъэджэгуф. Къахуэбгупсысыныр куэдщ зэщӏэбубыдэмэ. Адрей дерс псоми Къантемыр Жаннэ физкультурэр къыщӏыхихам щхьэусыгъуэ иӏэщ. Япэрауэ, ар еджапӏэм щеджэ щӏыкӏэу егъэджакӏуэхэм фӏыуэ ирагъэлъэгъуащ. Етӏуанэу, нэхъыщхьэ дыдэу ибжыр ныбжьыщӏэхэм уахэтыху уэри ахэм ящыщ зыуэ зызэрыплъытэжыращ. Сабиинэкӏэ гъащӏэм ухоплъэри, сабиигукӏи уогупсысэ, абы узэрыпсыхьа щӏэныгъэмрэ бгъэдыхьэкӏэмрэ хыболъхьэжри, уи дерсхэр зыхуэныкъуэншэу богъэпсыф, щӏэблэщӏэри къыдыбошэхыф. Гуп-гупу гуэшауэ зэпеуэным сабийхэр ирегъасэр зэныкъуэкъуу, ауэ зэмыижу, зыр зым дэӏэпыкъухэу, зэрыӏыгъхэу. Пщащэ цӏыкӏухэм къыхагъэщ псынщӏэрыжэ зэрыхъухэр, щӏалэ цӏыкӏухэмкӏэ нэхъыщхьэр сыт хуэдэ спорт лӏэужьыгъуэми зыпхъумэжыфу узэригъасэращ. Атӏэ мы дерсхэр а псом я щӏэдзапӏэщ. Мис мо уэздыгъэ цӏыкӏухэр ягъэуври доджэгу, уэрэдхэр хагъанэу. Сыт хагъащӏэхэр? Топыр мэуэ ди лъакъуэхэм тыдолъхьэри и мис дызокӏуэ абдей змейкэм хуэдэу. Уэ нэхъыбэу сыт уигу ирихьыр? Нэхъ къохъулӏэр сыт уэ фагъэщӏхэм щыщу? Бегыра. Ужэну пфӏэфӏэрэ? Псоми уакъытежрэ? Хьэуэ. Фыкъытемыж жаӏэмэ, сыкъытежкъым. Пари жамыӏэмэ. Уакъытежыфыну псоми, ара? Щӏыбым щывиӏэм де нэхъ пфӏэфӏ е залым де нэхъ пфӏэфӏ, дауэ зэрыщытыр? Щӏыбым де нэхъ. Сыт щӏэнэхъыфӏыр щӏыбым де? Свежий воздух дышать и абдей цӏыкӏу местэр абдей къэджыхьыфын щхьэкӏэ. Езыр цӏыхур спортым пыщӏауэ щытын хуей, сыт спортым къытхуихьыр? Къэтжыхьыфу, адрейхэми дытекӏуэфу, ди паркӏэ темыкӏуэн щхьэкӏэ. Уи щхьэ пхъумэжыфыну уещӏэ. Япэм екӏуэкӏ дерсхэм къащхьэщыкӏыу щӏэуэ къыхыхьащ макъамэ псынщӏэхэм щӏэту ар убзыхуныр. ӏэщӏагъэрылажьэхэм къыхалъытащ ар сабийм и гукъыдэжми и псынщӏагъми сэбэп хуэхъуу. Зарядкэр щащӏ уэрэдым техуурэ къафыхури нэхъ интересу, нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэнурэ ящӏэ. Топ драдзеинми уэрэдым техуурэ къызгупсысурэ дрокӏуэхэ. Мыр дэ дыщӏу щыта, мыр мыпхуэдэу дыбгъащӏэу щыта, нэхъ цӏыкӏухэм я дей дауэ ар хъуну, мыхъуну жысӏэурэ Сечэнджэщурэ план къыдата зэхэдгъэува, ауэ все равно зыгуэрэ уэуейуи хыбогъуахьэ, нэхъ хэбгъахьэ хъуну я возрастым теухуауи бощӏ. Иджысту сабийхэм ОВЗ жоуэ сабий гуэрэхэри къытхохьэ. Е дэпкӏей хъунукъым, е къепкӏых хъунукъым, зыгуэрым и позвоночникым и лажьэ ӏэщи. Абы щхьэ ахэм ятегъэпсыхьауэ мыдрей сабийхэми къакӏэрымыхуу яхэтын щхьэкӏэ, ахэри дэсщӏыгъуурэ зыгуэрэхэр язгъащӏэурэ дрокӏуэхэ. Спортым ухэмытмэ, уи ӏэпкълъэпкъыр зэфӏэжыхьыну, пари пхуэщӏэнукъым. Къэбжыхьын хуей, удэуеин хуей, къэбжыхьын, удэпкӏеин хуей, зыбгъэхъеин хуей. Адэкӏэ сабийхэм къапоплъэр дерс гъэщӏэгъуэнхэр, тхэныр, бжэныр, къэзыхъуреихь дунейм нэӏуасэ зыхуэщӏыныр. Атӏэ физкультурэр ӏэпкълъэпкъыр зыпсыхь, узыншагъэм сэбэп хуэхъу къудейкъым. А псом къыдэкӏуэу и къалэнщ гъащӏэм щӏэщыгъуэнэкӏэ хэплъэ, щӏы хъурейр къызэмэщӏэкӏыу къыпщыхъу ныбжьыщӏэ пкъымызагъэхэр мащӏэу езэшауэ, зэпӏэзэрыту щысыфынухэу къыкӏэлъыкӏуэ дерсым щӏэбгъэхьэжыныр. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Фӏэщ щӏыгъуейщ зи гъащӏэр гъуазджэм зыкӏи епхауэ щымыта цӏыхум и зэчийр илъэс блыщӏым къыкъуэкӏынкӏэ хъуну. Ауэ апхуэдэхэр закъуэтӏакъуэкъым. Черкесск щыщ Хьэгъундыкъуей щӏалэ Кӏыщокъуэ Музэчыр псоми къызэращӏэр ухуакӏуэ лъэрыхьу, быныфӏэ адэущ. Мы щӏымахуэ блэкӏам абы къызэкъуиха зэчийр хэткӏи хъуащ зыщымыгугъа ӏуэхугъуэ. Къызэрыгуэкӏ гъащӏэ псэукӏэм хэту къэгъуэгурыкӏуа, ухуэныгъэм епха ӏуэхугъуэм сыт щыгъуи пыщӏауэ щыта Кӏыщокъуэ Музэчыр гушхуэу къищтащ къалэмыр, нэхъ тэмэму жыпӏэмэ, дзэлъэщӏ зэрыӏыгъымрэ къуэрылъху-пхъурылъхухэр зэрыцӏалэ лэчхэмрэ. Мыри зубной щётка мес болъагъу. Мырикӏ, мырикӏ уже кисточкэ гуэрэ сыкӏуэри къэсщэхури, кисточкэкӏэ стха. Зы унэ цӏыкӏу. Унэ цӏыкӏур щэ-плӏэ перерисовать сщӏа. Схузэмыгъэкӏуурэ си акъылым къимыубыду итӏанэ хуэму сыхилъэса хъуа. Телефонкӏэ слъагъури, мочалкэ цӏыкӏу, мис мыхуэдэу газетыр яупӏэщӏри, мыр моуэ тридзэн, сеплъын мызэри, мыр къызгъэщӏэхъухьа. Итӏанэ хъыджэбзым илъагъури, иджыри зы схуэтх, жери, мис мы щыр Москва ихьыжыну мы щыр згъэхьэзыра. Краскэ художественными сеплъыну, иджыри сеплъакъым. Мыхэр акрил сэ сиӏэхэр. 38 цветнэ мыхэр. Двенадцатикӏи сеплъа. Музэчыр и гумрэ и ӏэпэмрэ зэтехуэу сурэт щӏыным зыщритым, зэрыӏэбэнухэр зэуэ зэригъэчэпатэкъым. Зытетхыхьыну тхылъымпӏэр зыкӏэрилъхьэну пхъэбгъури езым зэкӏэриукӏэжри кӏэрытӏысхьащ. Апхуэдэурэ сурэт зэращӏ ӏэмэпсымэ зэхуэмыдэхэр зэригъэпэщу щӏедзэ. Зи узыншагъэрэ ныбжьымрэ къыхэкӏыу ӏуэхушхуэ пэрымыувэжыф адэр зыдихьэха зэштегъэу лэжьыгъэр къыдащтауэ зыхуэныкъуэхэр къыхузэхуахьэс быным. Ягу ирихьауи, щхьэж зыхуей сурэтхэмкӏэ къелъэӏуурэ ирагъэтх. Си зы къуэм жери, моуэ жиӏа, нывэхэр ӏулъу, модкӏэ модрейхэр иӏэу зыгуэрэ къэбгъэлъагъуэкъэ жиӏати, водопад стхыри, нывэхэр ӏулъу мыс. Мыр кисточкэ зэрыщ, мис мыбдеж псори жа по-разному. Мыр Адэмокъуэ Риммэ. Моуэ жиӏа, зы унэ, зы унэ цӏыкӏу жиӏа, жэщым жиӏа, водопадым и бгъум щыту псыхъурей иӏэ хуэдэу схуэщӏ жери. Мис мыр сщӏыри, мыр сэ си дей къэзгъэнэжат, тӏу стхати, зыр абы и деж щыӏэ. Тӏур зэщыщыбзу пщӏыфрэ? Тӏури зэщыщыбзу сощӏыф. Зы парэкӏи сымимэхъащ. Мыр къущхьэхъу жысӏэри унэ цӏыкӏу гуэрэ тету гъуэгу мыр мыр жэщ пщыхьэщхьэ. Апхуэдэурэ дегъэлъагъу илъэс ныкъуэм и кӏуэцӏкӏэ итха сурэтхэр. Абыхэм гурыӏуэгъуэ тщащӏ илъэс блыщӏ зи ныбжь Музэчыр и гум щигъэфӏа творческэ дуней еплъыкӏэр зи хуэдэр. Ар ещхьщ щӏэщыгъуэ гуэрым хуэпабгъэ, дахагъэ къэзыгъэщӏыну хущӏэкъум. Жэщи махуи кӏэрысщ зыхилъэса гъуазджэм и къалэмым. Зэм итхам адрейр емыщхьыжу, атӏани зым и хъэтӏ иӏэжу къызэтрелъхьэ хьэзыр хъуа сурэтхэр. Языныкъуэхэр тыгъэу яхуигуэшащ ныбжьэгъухэмрэ ӏыхьлыхэмрэ, языныкъуэхэри бэдаущ ӏуэхукӏэ зыӏэрагъэхьащ. Си акъылыр зегъэпсэху мыбы сыщӏэсщ. Нтӏэ, иджыпсту сурэтыщӏу зыббжыжрэ? Сэ сысурэтыщӏкъым, сэ сысамоучкэ иджырикӏ. Абы сынэсын папщӏэ ӏэджи седжэн хуей, ӏэджи стхын хуей, ӏэджи зэзгъэлъагъун хуей. Си псэр дехьэхри, си щхьэм къридза сыкъыдэжеижу щӏэзу щытщ ар сэ. Сыт сурэтым къыпхуигъэушын хуейр? Сыт хуэдэ гупсысэ, гухэлъ? Сурэтыщӏым и ӏэдакъэщӏэкӏыр уи нэр зыгъафӏэ дахагъэ къудейкъым. Ар зэчийрэ ӏэзагъэрэ зыхэлъ цӏыху зэчиифӏэу щытмэ, и хъэтӏымкӏэ къыбнихьэсын хуейщ и псэр зэхэзехуэну езыхужьа гупсысэхэр. Атӏэ ар хузэфӏокӏ Кӏыщокъуэ Музэчыр. Сурэтыщӏу зимыбжыжми, нэр зыдихьэх теплъэхэр къегъэщӏ. Гъуэщагъэ гуэр къыхэхуэми, и къуэшым ипхъу ӏэщӏагъэлӏым и чэнджэщхэр къыхелъытэри, зэрегъэзэхуэж. И къуэхэми техническэ ӏэмалыщӏэхэри къагъэсэбэпурэ, зэмыфэгъуу къыхэнэ къэухьми хурагъэуващ и ӏэдакъэщӏэкӏ нэхъ дахэхэм ящыщ зыр. Итхахэр интернет ӏэмалхэмкӏэ зэӏэпахыурэ ирогушхуэ. Мамхэгъ Беллэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Дыкъэзыухъуреихь ӏуэхугъуэ гуэрхэм зэзэмызэ гу щылыдмытэ мэхъур, псалъэм папщӏэ, щыгъынхэм. Ахэр къыдощэху е интернет ӏэмалхэмкӏэ къыдогъэхь. Ауэ ар зыгуэрым къызэригъэщӏамрэ зэридамрэ куэдрэ дегупсыскъым. Арами, а ӏэщӏагъэ гъэщӏэгъуэныр творческэ лъабжьэ зиӏэщ икӏи хуабжьу иджырей гъащӏэм хэт ӏуэхугъуэщ. Щыгъын зэхэлъыкӏэр къэзыгъэщӏ цӏыхум и гупсысэмрэ и творческэ еплъыкӏэмрэ къызэрыгуэкӏыу щыткъым. Абы тхылъымпӏэм тет къэтхъыхьар инагъ иӏэу и нэгум щӏэтщ. Дизайнерым Алыхьым къыхилъхьауэ гурыхь къызэрымыкӏуэ иӏэщ. Абы и нэрылъагъумрэ и ӏэрыкӏымрэ къыпэкӏуэхэращ дыкъэзыухъуреихь фэилъхьэгъуэхэр. Иджы ар гъащӏэ хэкӏыпӏэ, псэр зыгъэтынш, зыдихьэх ӏуэхугъуэу, хуеджауэ, и лэжьыгъэ нэхъыщхьэу диӏэщ Хъубийхэ Линэ. Линэ иджыпсту дапӏэ псо къызыщыгугъ щыгъын къэгъэщӏ конструктор-дизайнерщ. Абы къигупсыса лӏэужьыгъуэхэр дакӏуэ ӏэпэӏэсэ бжыгъэм зэнагъэсри цӏыхум иращэ. Езы Линэ зэрыжиӏэу, щэкӏыр илъагъумэ, щыгъыным и теплъэр зэуэ и нэгу къыщӏохьэ. Икӏи абы хуигъэфэща лӏэужьыгъуэр тхылъымпӏэм къыщретхъэри бзыпхъэр егъэхьэзыр. Ар езым и щхьэкӏэ ебзыжри, дакӏуэхэм я пащхьэ ирелъхьэ. Лэныстэр зыгъэӏэрыхуэ ӏэпщӏэлъапщӏэ бзылъхугъэ цӏыкӏум езыми щыгъынхэр едыжыф. Ауэ мы ӏуэхущӏапӏэм езым и зэкӏэлъыкӏуэкӏэ иӏэщи, а ӏуэхугъуэр и пщэрылъхэм зэкӏэ хиубыдэкъым. Линэ щыгъын дахэ куэд къегупсыс, абы къигъащӏэхэр тфӏэфӏу зыдохьэ икӏи зылъагъухэри щӏоупщӏэ къыздэтщэхуам. Иджырей гъащӏэм техуэу къегупсыс, зэрыдахэм къинэмыщӏауэ икӏи зепхьэну тыншщ. Дэ компьютеркӏэ хуэщӏыну лъэкӏыныгъэ зэрыдиӏэу, Линэ псори езым и ӏэкӏэ ещӏ, апхуэдэу и гур нэхъ мэзагъэри. Линэ къигупсыса бзылъхугъэ щыгъынхэр фӏэдзапӏэм фӏэзу фӏэлъщ. Ахэр иджырей гъащӏэм къыщагъэсэбэп тыншыгъуэмрэ щӏэщыгъуэмрэ здызэпхахэщ. Дизайнерым къыдеӏуэтылӏэ зэпыцӏуукӏ щэкӏым къыхэдыкӏахэр иджы махуэ къэс щыптӏагъэми зэрыхъунур. Ауэ ӏэмал имыӏэу зыфӏэплъхьэнур екӏуу къыхэпхын хуейщ. ӏэгъуапэ зыпымыт кӏагуэхэр аргуэру щӏэщыгъуэ къэхъужащ, жи. Абы и щӏыӏухэр екӏуу ибдэмэ, нэм зыкъыщӏидзэу дахэ мэхъу. Хъубийм езым и щхьэкӏэ фӏэтыншу икӏи екӏуу къыщӏэкӏащ иджы куэдым ящэху цӏыкӏу-цӏыкӏуу зэтедза щэкӏым къыхэдыкӏа бэхуцейхэр. Абы ӏэпкълъэпкъыр зэдэкӏуэу щӏещӏыкӏ, къыджеӏэр дизайнерым. Къинэмыщӏауэ, хуэбгъунж щӏыкӏэу бэхуцейр щэкӏым къыхэббзыкӏмэ, щыпщыгъкӏэ ӏэпкълъэпкъ зэхэхам нэхъ тыншу етӏысылӏэ мэхъу. Апхуэдэ ӏэмалыр къигъэсэбэпри, къигъэщӏащ и гупэмкӏэ дыпӏэ зиӏэрэ зэдэкӏуу къыхэхамрэ. Егупсысыжри, етӏуанэрейр дяпэкӏэ цӏыхум яхихьэну триубыдащ. Кӏагуэ лӏэужьыгъуэу къигупсысащ зы лъэныкъуэкӏэ къызыфӏэбдзэ, фэ теплъэ зиӏэ щэкӏым къыхэхар. Ар къытеплъхьэ хъунущ джанэхэми, ӏэгъуапэ кӏэщӏхэми, бэхуцейхэми. ӏэпкълъэпкъ зэхуэмыдэхэм яхуэхъун папщӏэ и инагъыр узэрыхуейуэ тебгъэпсыхьэуи ищӏащ. Мис апхуэдэу кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэр къыхуегъуэт Хъубий Линэ цӏыхухэм я гурыхьымрэ я тыншыгъуэмрэ техуэн папщӏэ. Езыри зэчиифӏэу щытщ, и ӏэпэм дыщэ къыпощри, куэдрэ пылъкъым и ӏэщӏагъэм лъэкӏыныгъэ къезыт щыгъын дахащэхэр къигъэщӏын папщӏэ. Мамхэгъ Беллэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Пшахъуэ лъэгум и деж бзылъхугъэхэр ӏэпэтопкӏэ щызэпеуа Къэрэшей-Шэрджэсым и япэрей чемпионатыр зэхуащӏыжащ. Абы къызэхуишэсат хэгъуэгум и командэ нэхъыфӏу пщыкӏубл. Тӏурытӏ зэпеуэу ир хард лӏэужьыгъуэмкӏэ, бгъур лайтымкӏэ зэныкъуэкъуащ. Гъэмахуэм и мазищым и кӏуэцӏкӏэ пшахъуэ лъэгу джэгупӏэхэм гупхэр щызэрыхьащ. Апхуэдэу лайт лӏэужьыгъуэм Кӏэмрыгу Симранэрэ Мэрчэн Наинэрэ етӏуанэ увыпӏэр къахьащ. Хардым и деж пашагъэр Дыщэкӏ Даянэрэ Гъуэзджэш Самирэрэ, ещанэр Мыкӏытӏэ Алинэрэ Уэзрокъуэ Иринэрэ къалъэщащ. Дохъуэхъу Хьэбэз куейм и спортсмен хъыджэбз цӏыкӏухэм я ехъулӏэныгъэм папщӏэ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэфӏынущ. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус 3-щырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибгъу хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 31-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 92-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 3-щырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ.